ציילן א מורא'דיגע מעשה, מען זעט ס'דא א פסוק אין תנך העם ההולכים בחושך ראו אור גדול, אינעם גרויסן חושך זעט מען אור גדול, צדיקים האבן געזאגט אז פאר משיח וועט קומען, די הייליגע ריזשינער געזאגט, די הייליגע רבי נחמן ברסלבער, אסאך צדיקים האבן געזאגט, פאר משיח וועט קומען גייט אראפקומען א מבול פון אפיקורסות אויף די וועלט און ס'גייט זיין שווער מיט אמונה, און און מען דארף זיך דארפן דראפען אויף די גראדע ווענט זיך צו האלטן אמונה, ס'דא איך האב איבערגעקוקט די לשון הייליגע ריזשינער. הייליגער ריזשינער האט געגעבן א הסכמה אויף ספר מהר"ל מפראג, און דארט שרייבט דער ריזשינער מורא'דיגע ווערטער, פאר משיח איז געקומען גייען די שרי מעלה, די מלאכים, די מלאכים די שרי מעלה גייען אראפווארפן שטיקער אפיקורסות אויף די וועלט, מען וועט נישט קענען געבן קיין מדרך אויף, מען וועט נישט קענען געבן קיין טריט אן קיין אפיקורסות, די גאנצע וועלט ווי דו וועסט דיך רירן וועט זיין א שטיק אפיקורסות און כפירה, פאר דעם זיין אזוי שווער מיט אמונה, מען דארף זיך מחזק זיין מיט אמונה, פאר דעם גייט זיין אזוי די גרויסע שכר ווער ס'האלט זיך איין מיט אמונה, אבער פון די אנדערע זייט זעט מען דער אייבערשטער געבט נישט קיין נסיונות וואס מען קען נישט אויסהאלטן, דער רבונו של עולם ווייזט דא און דארט השגחה פרטיות, אסאך מאל משונה'דיגע זאכן, אסאך מאל ממש ניסים, ווי מען זעט דער אייבערשטער פירט די וועלט, ס'איז יעצט געווען א מלחמה מיט איראן ארץ ישראל, ס'איז געפאלן טויזנטער באליסטישע missiles, טויזנטער באליסטישע missiles, ס'איז אראפגעקומען buildings זענען אראפגעקומען, אבער כמעט כמעט קיין איין איד איז נישט געהארגעט געווארן, די פאר אידן זענען אבער געהארגעט געווארן איז געווען פרייע, אסאך גוים זענען געהארגעט געווארן, ריזיגע buildings זענען אראפגעקומען, אבער דער אייבערשטער געהיטן אידישע קינדער. מען קען עס מיטאמאל תולה זיין אין די אין די אין די אין די Iron Dome סיסטעם, ווייל ס'איז אראפגעקומען ריזיגע buildings וואס מען וויל נישט עס זאל, דער רבונו של עולם האט געהיטן אידישע קינדער, אידישע קינדער זאלן ארויסגיין גאנץ, ערליכע אידן שומרי שבת איז קיינער נישט געהארגעט געווארן. און און מען זעט דער אייבערשטער דא דארטן איז זיך מגלה אמאל פאר אידישע קינדער, די בחילה פון הנגלה נא ופרסך יבוא לעסק של עמך. ציילן א, מען הערט עס יעדן טאג, איך האב געזען א מורא'דיגע מעשה וואס איך האב געזען איינער פון די מגידים ברענגט צו, די מעשה דערציילט הרב דער ליאזנער רבי הרב דויטש, פון בארא פארק ער האט די תורה museum און ער איז א גרויסע חקרן א גרויסע ידען און א גרויסער קאפ און א טיפע מח און ער האט די תורה museum פארציילט ער אזא מעשה אז ער טוט אסאך מאל צוריק ברענגען אידן אויפווייזן די אמונה צוריק פארבלאנדזשעטע נשמות צוריק ברענגען געקומען צו אים א טאטע צו א מגיד שיעור ער האט זיך אפגעגעבן מיט א בחור וואס איז מיט דעם בחור דער בחור לא עלינו האט ספיקות אין אמונה לא עלינו האט ספיקות אין אמונה און און דער מגיד שיעור, דער טאטע זאגט פאר דעם רב דויטש אז אז ער פרעגט קשיות, שטייט כאטשיג שטייט מ'טאר נישט איבערזאגן די אלע קשיות פון אמונה, די אלע ספיקות אין אמונה טאר מען נישט, ס'איז נישט מסוגל, ס'גייט אריין אין מח. אבער צו פארשטיין די מעשה, אונז גלייבן אמונה שלמה תחיית המתים שטייט, אונז גלייבן אמונה שלמה שטייט אז צדיקים בלייבן גאנץ נאך די, גמרא זאגט אז צדיקים בלייבן גאנץ נאכן ביז תחיית המתים, נאך די 120 בלייבן זיי גאנץ, און די גאנצע history איז געווען אזעלכע מעשות, אויפגעגראבן, דער אייבערשטער איז אזוי מסבב. אז ס'מאכט זיך אמאל א איד איז גאנץ, דער אייבערשטער דרייט און דרייט אז מ'זאל, ביי COVID איז געווען א א א שליח פון חבד, א חבד שליח פון מאראקא, א עלטערע חבד שליח פון מאראקא האט פערציג אדער זעכציג יאר געטון דארט אידישקייט, איז אוועק ביי COVID און האט אנגעזאגט פאר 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 יציאת נשמה, מ'קען מיך יעצט נישט טראגן קיין ארץ ישראל, כ'האב א חלקה אין ארץ ישראל, מ'קען מיך טראגן אויף ארץ ישראל, זאל מיך טראגן אויף ארץ ישראל, אבער ס'איז נישט געווען קיין flights דעמאלטס, ס'איז געווען COVID, אפאר חדשים שפעטער האט מען מפנה געווען, צו א האלב יאר שפעטער, ער איז געווען גאנץ, געווען א איד א צדיק, כ'דענק שוין יעצט די נאמען, ס'איז געשריבן אין אלע צייטונגען. יעצט איז געווען נאך אזא מעשה, ציילט ער אזוי דער הרב דויטש זאגט, אז מ'זאל מיר קומען זאגן, א בחור זאגט ער פארשטייט נישט, געלערנט די גמרא אז ס'שטייט אז אליהו הנביא גייט יעדן טאג צום מערת המכפלה און ער שטעלט אויף אברהם אבינו, אברהם אבינו שטעלט זיך דאווענען פאר אידן, און מ'לייגט אים צוריק, און מ'שטעלט ארויף יצחק אבינו שטעלן דאווענען פאר אידן, מ'לייגט אים צוריק, שטעלט אויף יעקב אבינו, נישט אלע דריי צוזאמען, דעמאלטס וואלטן זיי וואלט געמוזט די גאולה קומען נאך פאר די צייט, נישט קיין חילוק. דער בחור זאגט ער פארשטייט נישט, ער גלייבט נישט, ער פארשטייט נישט אזא זאך. אז ס'שטייט, דער מענטש איז אוועק, דער גוף איז, אברהם אבינו ליגט, דער גוף ליגט שוין אין דער ערד דריי אפאר טויזנט יאר, 4000 יאר, ווי קען זיין ס'איז נאך גאנץ, ס'שטייט אויף, מ'לייגט זיך, קען זיין אז ס'איז אוממעגליך אזא זאך, ער גלייבט נישט. לא עלינו, אונז גלייבן מיר יא, נארמאל מיט שלמה, דער בחור דארף חיזוק. און מען קומט צו דעם רב דויטש, ער טוט פארשידענע פארשידענע, מען טוט אזעלכע נשמה'לעך, אזא רעדן צו אים. רב דויטש זאגט, כ'האב מיך געשטעלט דאווענען מעריב, און איך האב געדאווענט מעריב איינס א האלב שעה, כ'האב געבעטן דעם אייבערשטן, רבונו של עולם, געב מיר די ווערטער, געב מיר, וואס זאג איך אים, וואס וואס הייב איך אן מיט אים, וויאזוי וויאזוי קלאר איך אים אויס דעם קאפ, ער זאל ארויס. געענדיגט מיט, כ'האב געענדיגט מעריב, קומט צו מיר צו א איד, ער זאגט דעם נאמען דא, ער זאגט דעם נאמען דא, איך דערמאן מיך נישט יעצט די נאמען, כ'האב עס געזען צוויי וואכן צוריק. קומט צו אים צו א איד און ער זאגט אים, הרב דויטש, טו מיר א טובה העלף מיר, איך בין חברה קדישא. איך טו חברה קדישא, האט זיך געמאכט ביי א חלקה אין ניו דזשערסי, ביי א בית החיים אין ניו דזשערסי, אז די וואסער קומט ארויף, ס'איז דא קוועלער אונטער די ערד, ס'הייבט אן צו קוואלן, ס'איז דא א קוואל דארט, און ס'קומט ארויף די וואסער, די גאנצע בית החיים, די קברים ווערן mud, א שטיק מאראסט, און ס'זינקט, די קברים זינקען. האט חברה קדישא געפרעגט א רב א דעת תורה, וואס טוט מען דא, די קברים זינקען איין, טיפער און טיפער, און האט מען גע'פסק'נט, דעת תורה גע'פסק'נט זאל מען מפנה זיין די קברים קיין לעיקוואוד, עפעס א ליטווישע, א ליטווישע עולם, א ליטווישע חלקה, מפנה זיין די עולם קיין לעיקוואוד, פון פון ניו דזשערסי קיין לעיקוואוד. זיי זענען געגאנגען מיט דחילו ורחימו, און זיי האבן זיך געגרייט, זיי האבן אנגעהויבן צו מפנה זיין איין קבר נאכן קבר, איין קבר נאכן צווייטן, און ס'איז אלעס קברים שוין פון צוואנציג דרייסיג יאר צוריק צו פערציג יאר צוריק, מ'האט געטראפן א קבר, ביינער, עצמות וואס ליגן דארט און ווארטן אויף תחיית המתים. אזוי האט מען געעפנט 11 קברים, די צוועלפטע קבר איז געווען גאנץ, אינגאנצן גאנץ, דער איד איז ארומגענומען מיט א טלית און די גוף איז געווען גאנץ. און האט אנגעזען א picture פון די פון די פון די פון די פון די מצבה, א picture פון די טלית, נישט פון די גוף פון די מענטש, אבער טאמער זעט מען זעט די טלית אז עס האט אין די טלית ליגט א גאנצע גוף. זאגט ער, תימנ'ער טוב, ווער מגור ווער דער מענטש איז געווען. ס'איז אוועק מיין איך תשס"ה, דרייסיג יאר צוריק אויב איך מאך נישט קיין טעות, צוואנציג צו דרייסיג יאר צוריק, צוואנציג יאר צוריק מיין איך. און ער בעט הרב דויטש, יוסף, דו קענסט דאך נאכגיין זאכן, דו קענסט פארשן, ווער מגור ווער דער מענטש איז געווען. יוסף קאהן איז געשטאנען דארט. קיצור, ער איז צוריק געקומען מיט information, ער האט געמאכט זיין homework, הרב דויטש איז צוריק געקומען צו דעם חברה קדישא מענטש, דער מענטש איז געווען יוסי קאהן, ער האט געוואוינט אין פלעטבוש, פלעטבוש עולם די צייט איז געווען א איד וואס האט געטון חסד טאג און נאכט, טאג און נאכט האט ער געטון גוטס מיט אידישע קינדער, האט ער זוכה געווען א פשוטע איד צו זיין מדריגה, מען דארף וויסן א מורא'דיגע כלל, די מוסר השכל די מעשה איז צוויי מאל, דריי מאל, איינס, מען מוז נישט זיין עפעס א גרויסע רבי א גרויסע דיין צו זיין הייליג ביים אייבערשטן, א פשוטע איד טוט חסד, טוט, ער פירט זיך אויף ערליך, קען ער צוקומען צו א מדריגה פון א צדיק, נאך איינס, דער רבונו של עולם, א איד וויל העלפן א צווייטן איד, און ער בעט דעם אייבערשטן איך וויל אריינשלאגן אין אמונה, איך וויל, איך, דער אייבערשטער הבא לטהר מסייעין אותו, דער אייבערשטער רעכנט זיך מיט דעם א בחור'ל דארף חיזוק, און דריטנס, אז דער רבונו של עולם וויל מחזק זיין אמונה פון אידישע קינדער, דער אייבערשטער האט אזוי געדרייט אז פונקט דארט זאל מען דארפן מפנה זיין, ס'זאל ארויפקומען די, ווער האט געמאכט ס'זאל ארויפקומען די וואסער? דער רבונו של עולם, כדי מען זאל זען, איינס פון די סיבות, דער אייבערשטער, מען זאל זען אז א ערליכע איד היט אים דער אייבערשטער, ס'איז נאך דא, גייט נאך אן היינטיגע צייט, אונז דארף מען זיך מחזק זיין אמונה, אונז דארף מען גלייבן, אונז גלייבן סתם אזוי, שכל דברי נביאים אמת, אלעס שטייט אין תורה איז אמת, בפרט זעט מען פון דעם אז דער רבונו של עולם וויל מחזק זיין אידישע קינדער אין אזא חושך, וויל דער אייבערשטער מחזק זיין אידישע קינדער אין אמונה. עס קומט יעצט שבת נחמו, דער אייבערשטער שטייט אין ספרים, נחמו נחמו עמי, יאמר אלקיך, און די גרעסטע טרייסט איז אז אונז האבן א באשעפער, אונז האבן א גרויסן גאט.